Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie riba e djaluna bintikuater di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo stan na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku nos a kaba di hasi nos orashon i mi ta verwagt ku abo tambe hasi di bo ya ku nos por komprondé kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna bintikuater di mart. E título ta E lei ta santu i hustu i bon. Amor ta e fundeshi di e lei di Dios. Ora ku Dios mantené lei, e ta sostené amor. P'esei, Hesus a muri pa salba pekadó, asina e por mantené lei miéntras ku tambe e ta ekstendé grasia na nos. Pues, e por tabata tantu hustu komo e hustifikadó di esnan ku ta kere. Nos ta bai resa Romano tres, bintisinku, bintiseis. E ta bisa, Kende Dios a presentá públikamente komo un propisiashon den su sanger pa medio di fe. Esaki tabata pa mustra su hustisia. Pasobra den Dios su toleransia el a pasa por alto e pikánan ku a wòrdu kometé den pasado, pa demostrá su hustisia den e tempu presente, pa e por ta hustu di esun ku ta hustifiká e hende ku tin fe den Hesus. Ki ekspreshon di amor! Konsekuentemente, e proseso di redenshon no ta invalidá lei, mas bien a konfirmá mas ainda. Nos ta bai lesa Romano seis, unu te ku tres i despues Romano shete, shete te ku diesdos, ku énfasis riba versíkulo diesdos partikularmente. Kiko nos lo bisa anto? Nos mester sigui den piká pa grasia por oumentá? Di ningun manera! Kon nos ku ta morto pa piká lo sigui biba den dje? Òf boso no sa ku nos tur ku a wòrdu batisá den Kristu Hesus a wòrdu batisá den su morto? Shete shete, Romano, Kiko nos lo bisa anto? Lei ta piká? Di ningun manera, al kontrali, lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di lei, pasobra lo mi no tabata sa kiko ta kudishi si lei no a bisa, No kudishá. Ma piká, probechando e oportunidat ku e mandamentu a duna, a produsí den mi tur sorto di kudishi, pasobra fuera di lei, piká ta morto. I un tempu mi tabata bibu fuera di lei, ma ora ku e mandamentu a bin, piká a revivá i ami a muri. E mandamentunan aki ku mester a kondusí na bida, a kondusí na morto pa mi, pasobra piká, probechando e oportunidat ku e mandamentu ta duna, a gañá mi, i dor di dje a mata mi. Asina anto, lei ta santu i e mandamentunan ta santu i hustu i bon. Kiko e versíkulonan aki ta bisa tokante e lei, inkluso despues ku Kristu a muri? Miéntras ku algun ta pensa ku grasia i redenshon a anulá lei, Pablo ta kla ku nos no mester kontinuá den piká pa asina grasia oumentá. Mas bien, Esnan ku ta den Kristu a batisá den su morto pa medio di fe i p'esei nan mester ta konsiderá morto pa piká i bibu pa Kristu. E lei di Dios no ta piká, pero, entre otro kos, e ta hasi piká i nos pekaminosidat evidente pa nos. P'esei, si lei ta santu i su mandamentunan ta santu, hustu i bon, Romanos shete diesdos nos ta resé, E ta revelá manera nada otro nos gran nesesidat di salbashon, di redenshon, salbashon i redenshon ku únikamente ta bin atraves di Kristu. Konsekuentemente, nos no ta pone lei un banda pa motibu di fe, pero al kontrario, nos ta duna lei su berdadero balor. Romano tres 31, Kristu a bin No pa abolí lei, pero pa kumpli ku tur loke ta primintí den lei i e profetanan. Pues e ta enfatisá ku promé ku shelu i tera pasa bai, niun lèter chikí, niun ningun pida di un lèter di e lei lo no pasa bai. Mateo sinku diesocho, nos ta bresé den Beibel Santu, e ta bisa, Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku shelu i tera pasa, niun yota nin tilde di e lei lo no pasa te ora ku tur kos keda kumplí. E lei di Dios mester representá Dios su santidat, su karakter perfekto di amor, hustisia, bondat i bèrdat. Levítikonan diesnuebe, dos, Salmo diesnuebe, shete i ocho, Salmo un diesnuebe i 142 i 172. Den e sentido aki ta signifikativo ku ta Dios mes a skirbi e Dies Mandamentunan riba e tabla di piedra, segun Éksodo 31, 18. E ta bisa, nos ta bres'é, i I ora ku el a kaba di papia ku Moises riba seru di Sinaí, el a dun'é dos tabla di testimonio, tablanan di piedra skibí ku e dede di Dios. Skibí riba piedra e leinan aki ta testimonio di e karakter firme di Dios i di su gobièrnu moral ku ta fundá riba amor, un tema sentral di e gran konflikto. Kon e relashon entre lei i amor ta yuda nos komprondé e palabranan di Hesus mihó, Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan? Di Juan dieskuater diesinku. Amèn, amèn, aleluya, ruman. Bo a bisa bo keda di tune. Kada un ta un. Esaki tabata esun di djaluna 24 di mart. E lei Ta santu i hustu i bon. M'a kumpli, m'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi i mi ta forwak ku abo tambe ta bay hasi di bo awor. Sali efo i kompartí e ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero si tin algu ta stroba bo ku bo no por sali efo, semper m'a pidi bo pa bo share e. Mañana, mañana, ken mañana? Mañana keda di djun. Su kos ta kada dia mas kayente. I no keda mi nada mas, nada menos awor si di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.